Ndibulise namhlanje igama lami nginguSiletha Mustofeli, i-agent kwaSimphiwe Molefe Properties. Sidlale viewing sayo namhlanje apha eLittle Township. So ndicela nje ubone phandle nje wendlu lo, phandle nje. Ndicela ke singena apha ngaphakathi. Nali ikitchen lakho apha ngaphakathi ne. Ndicela uze. Nantsi dining room yakho apha, ndicela ubabonise nje dining room yakho. Then this is your bathroom area. Bathroom yakho le, ndicela ubabonise. Nantsi bedroom yakho. Nali legumbi lakho elinye apha ne. This is another bedroom. Nali elinye igumbi but ke kusatsixiwe nje apha ne. Ndicela uzobona, come. Ndicela sibone nje uphandle apha. Apha uphandle wakho. Spacious nalapha ngaphandle ne. Nantsi ke indlu yakho entle elapha eLittle Township. Simphiwe Molefe Properties, we are a global firm. Sikhona ku-TikTok, Simphiwe Molefe Properties, sikhona ku-Facebook, sikhona ku-YouTube, and i-office yethu is based in East London, number 25 Darlington Road. Thank you so much for your support. For more information, you can call our manager, principal wethu, Mr. Simphiwe Molefe, 073 271 2589, or you can call me as an agent, Siletha Mustofeli, 067 961 4538. Thank you so much for your support. Inkosi.